Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Bagi dengan-dengan saq beriman dan berilmu, diangkat derajatnya oleh Allah beberapa derajat. Ya pun ilmu, Bapak Ibu, saq paling julu. Ya pun base ulama, lamun ibadah seno harus melengkapi ibadah misi empat macem, Bapak Ibu, empat macem. Saq pertame, basen ulama, al-awwalu, nggih, al-ilmu. Jadi tiang pelungguh niki harus bedoe ilmu ibadah maratut sebaru. Lamun ndeq bedoe ilmu berembe entan, Ibu, maratut sebaru. Jelas Rasulullah pengandike, sai-sai saq beribadah dengan tidak ada ilmunya, maka mardudatun la tuqbalu. Ditolaklah ibadah itu oleh Allah. وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أنجاكم يوم القيامة من أهوالها ومواطنها أكثركم علي صلاة. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang dewek tiang muliakan, hormati sahibul majlis, iring doa mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, panjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala niat hajat diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niniq mamiq, sanak bije, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, baik lingsir karena ilmunya, lingsir karena jabatannya, lingsir karena usianya yang ampure. Ndeq tiang tao sebut satu persatu dengan tidak mengurangi takzim dan hormat dewek tiang kepada pelungguh sami. Juga teriring doa mudah-mudahan bapak-bapak tetap dalam keadaan sehat walafiat, dalam lindungan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkatnya, Bapak Ibu pecinta pengajian yang berada di taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sampai jelo niki tiang pelungguh sami tican tirup sehat, tican tesempat untuk tiang pelungguh sami romboq ruan amal ibadah saq koleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan sehat, Bapak Ibu, laguq sempat ndeq naraq. Kepeng naraq, montor bedoe, waktu laguq ndeq niniq sempat. Repot laloq isiq doe bande. Repot isiq anak jari, repot siq pegawean, lupaq bahwa selapuq senu adalah hanya titipan Allah. Sehat ibu tetitip siq Deside Allah Ta'ala. Lamun nah ndeq kayun Allah ya can sehat, ndeq nyerang araq jelo, ndeq nyerang araq jam. Nggih, detik dihitung detik, lalon sehat. Irup semenuan juaq, Bapak Ibu. Irup niki adalah titipan Allah. Lamun ndeq solah kadu kawih nirup niki pertanggungjawaban ojok Deside Allah Ta'ala. Oleh karena itu, alhamdulillah, pelungguh tiang saq tao bagi waktu, tao bagi kesempatan untuk kita bersama-sama hadir di majelis Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nggih, tiang mulai sebagai perkenalan. Leq tiang pelungguh sami, tiang mulai leq bab ilmu dait ulama. Nggih, kitab tiang niki tejelasan araq tentang bab ilmu, fadilatil ilmi wal ulama. Bahasan ulama niki fadilah dengan saq menuntut ilmu, fadilah ilmu dait fadilah saq aran demen girang genem kance para ulama. Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Maraq hadis sampun tiang baca awal baru, "Inna anjakum yaumal qiyamah min ahwaliha wa mawatiniha aktsarukum alayya salatan." Lamun pada milih selamet, bahasa Rasulullah. Lamun milih pada lulus ileq huru-hara, dahsyatnya, kejamnya saran jelo kiamat lemaq, bahasa Rasulullah. Sehingga maraq uni riwayat, Bapak Ibu, tercerita di Allah di dalam Al-Quran. Berembe aran kedahsyat saran jelo kiamat. Silaq laun coba bareng-bareng boyaq. Berembe ruan cerita saran jelo kiamat. Isin bumi akan keluar, laut akan ditumpahkan, langit akan dirobohkan, gunung-gunung berterbangan maraq kapuk tiang dan lain sebagainya. Subhanallah, anda tahu bayangan Ibu, berembe aran kedahsyat. Sehingga kembe jelo kiamat niki tejelasan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya jadi pedoman tiang pelungguh Bapak Ibu adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Nah, jadi harus yakin, percaya, hakul yakin bahwa kiamat sungguh dahsyat. Bahwa jelo kiamat sungguh adalah, maaf ya, ini paran. Ini dahsyat masih dah. Dendeq ne kiamat, Ibu. Baru lindur dan piran. Araq pire lindur niki, araq 6 koma sekian no niki. Teka menundit bani tendok tu balen tu. Tiang seminggu-minggu piaq tenda tu bawaq paoq. Laguq dakaq tu bawaq tenda seminggu-minggu, nyari ke sakit ya. Subhanallah. Anu, nyari sakit, subhanallah. Padahal baru lindur. Mau apa lagi saran jelo kiamat. Wah, laguq aku jangan dikit dait jelo kiamat, Tuhan, bahasa. Dait ke doang, Ibu, Bapak. Angkat laguq aru mati. Dah kamu sama mati, masa yang dait ya. Kembe nak buat dait, lemaq tirupan malik situ sida Allah Taala. Bahwa tulang belulang semua hancur lebur, isim sobih jari tanaq, tedakan si olat dan lain sebagainya akan dihidupkan kembali, akan dipersatukan kembali oleh Allah sehingga tiang pelungguh akan dibangkitkan kembali dari kubur kita masing-masing. Sai jelasan, Allah sendiri jelasan di dalam Al-Quran. Yang pun tancam si Allah, Bapak. Lamun ndeq pada sadu, lamun ragu-ragu si Quran, "Man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun." No. Lamun ndeq pada sadu, lamun ndeq milih pedomani Al-Quran, lamun ndeq piaq Al-Quran jari tuntunan, sekedar piaq engke jari tontonan, maka itu adalah masuk golongan orang-orang kafir. Subhanallah, Bapak. Oleh karena itu, apapun cerita nilai Al-Quran, araq soal niki wah cerita jamaah. Tuh, tahu anda ndeq sebut anda. Wala sing zaman laeq, ie jaq tuan. Kan laeq, kan depan Quran tie. Zaman Rasulullah. Rasulullah ninggal luar pira ratus tahun di sini. Cocok pada masa itu ni. In agama. Oh, ni. Oh, anak kanggo mati, anak mati sida, anak kena. Oh, ni. Ah, kami sini tuan. Kan itu kanggo kena menu. Ni. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Ini Allah saq pelihara. Dia tahu tu berubah-ubah Al-Quran. Wah, lah sing zaman senu jan, nah, ni jaq kanggo tu merariq dait semeton tu ni. Inna lillahi. Dan nuruan Bapak Ibu. Lamun ndeq milih pati Al-Quran, ndeq milih pedomani Al-Quran, ndeq milih turut Al-Quran, ndeq milih piaq Al-Quran jari tuntunannya, maka faulaika humul kafirun. Jelas Allah mengancam kita. Oleh karena itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jelas aran jelo kiamat niki nggih dahsyat. Laguq lamun pada milih selamet, iliq kelakuan, iliq dahsyatnya aran jelo kiamat, nggih maka tiang pelungguh sami, wa mawatiniha aktsarukum alayya salatan. Maka adeq lueq-lueqlah berselawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, lamun kayun becat mauq ridho Allah Taala, maka banyak-banyaklah hadir di majelis-majelis pengajian. Singaq kembe, Bapak Ibu, salah satu kewajiban saq paling julu tejulu kewajiban siq Allah maupun Rasulullah adalah menuntut ilmu. Kembe nggih, kejelasan siq Rasulullah, "Man salaka tariqan ilal ilmi, salakallahu bihi tariqan ilal jannah." Cukup wah ibu, apalagi ni ibu-ibu tiang, inaq-inaq tiang. Cukup wah gaweq kewajiban sembahyang, puase, muq lumbar ngaji, taat ojok selakian. Muq tame wah surge ibu. Ndeqm lueq lalo eder lamun pelinggih mbak sami saq bini jaq. Nggih. Gaweq saran sembahyang lime waktu, gaweq saran puase, mun taat ojok selakian, Bapak Ibu, nggih, mun lumbar ngaji, muq silaq lawang-lawang surge sambe wah langan tetamaq side-side. Sehingga Nabi Rasulullah sendiri, lamun pade lampaq, lamun pade lalo, lamun pade hadir leq majelis ilmu, maka Allah lemaq yaq perintah jalan menuju surga. Ya Allah. Sehingga kembe Bapak Ibu, saran dengan ngaji, saran menuntut ilmu niki wajib hukum terbagi masing-masing tiang pelungguh. Ndeqm bau bebase ibu, ndeqm bau bebase bapak, wah engke lueq tuan guru tane. Ruan tuan guru Rafsanjani, ruan tuan guru Sonein, ruan tuan, wah kepenter-penter, ite jaq kembe, ndeqm bau. Ndeqm bau. Sehingga napi? Ilmu untuk masing-masing niki wajib bagi tiang pelungguh. Mbe ruan contoh? Ilmu tentang sembahyang. Salah satu kewajiban pelungguh tiang. Ndeq buah araq ilmu tentang sembahyang. Muq berembe tame sembahyang lamun ndaraq ilmu tentang sembahyang? Puase, tibe uiq tebelenan puase. Nani naraq 20 jelo. Lamun ndaraq ilmu tentang puase, mbe ie saq batalan puase, mbe ie saq sedaq pahalen puase lamun ndaraq ilmu. Berembe entan te tao? Semenuan juaq ibadah yang lain. Pelungguh sami haji, Bapak. Teter tejuluq mun dengan toaq. Bagaimana ilmu haji? Araq pire saq wajiban dengan haji? Araq pire wajib haji? Araq pire rukun haji dan lain sebagainya? Wajib tetaon. Pelungguh tiang sai gaweq naran haji. Lamun ndaraq ilmu tentang ibadah, potongan hadis Rasulullah, mardudatun la tuqbal. Maka ditolak ibadah itu oleh Allah. No, ya, pun kewajiban. Ilmu nu juluq baruq ibadah. No. Lebih terhormat akan diangkat derajatnya seseorang yang beriman dan orang-orang yang berilmu oleh Allah beberapa derajat. Dinaraq mukdait kena akan diangkat derajatnya orang-orang yang ahli ibadah. Lebih bagus orang yang berilmu daripada ahli ibadah laguq jahil, yaitu tidak berdasarkan ilmu. Araq mukdait niki. Untuk salat jenazah berikutnya yang akan diimami oleh Tuan Guru A. Mulai. Sallu salatal janazah. Nah, ini tukangan. Rahimakumullah. Pada tae. Mu persis ini julun tiang. Taon sopoq dengan. Imam takbir pertama. Salli ala hazal mayit. Allahu Akbar. Demen tutup Fatihah kan, baca sembahyang mayit, kan malik takbir saq kedue. Allahu Akbar, unin imam. Mun napi gawe saq julun tiang niki? Allahu Akbar, ini merukuq burung. Rukuq. Anin nurue dengan ibadah tidak ada ilmu. Kira-kira teterima dengan ibadah anu, sembahyang mayit ya rukuq. Kan ndeq araq dalil kena rukuq. Hanya empat takbir. Di sela takbir, baca pertama baca Fatihah, kedua baca selawat, ketelu baru berdoa. Nah, ndeq tao berdoa. Nanti dia jarang berdoa, doa tedoq bae dengan takbir kedua aja. Takbir ketelu menu masih tedoq bae. Pada dengan takbir imam, milu takbir teh. Masih sah. Mudah kaq menu rukuq, rukuq. Subhanallah. Nah, niki ruen. Sehingga perlu, Bapak Ibu. Sehingga Allah sendiri mengabadikan ojok tiang pelungguh saq bedoe ilmu, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah." Bagi dengan-dengan saq beriman dan berilmu, diangkat derajatnya oleh Allah beberapa derajat. Ya ampun, ilmu, Bapak Ibu, saq paling julu. Ya ampun, bahasa ulama, lamun ibadah seno harus melengkapi ibadah mesti empat macam, Bapak Ibu, empat macam. Saq pertama, bahasa ulama, al-awwalu, nggih, al-ilmu. Jadi tiang pelungguh niki harus bedoe ilmu ibadah meratur sebab harus bedoe ilmu. Lamun ndeq bedoe ilmu berembe entan, Ibu, meratur saq baru. Jelas Rasulullah pengandika, sai-sai saq beribadah dengan tidak ada ilmunya, maka mardudatun la tuqbalu. Ditolaklah ibadah itu oleh Allah. Asani, saq kedua adalah an-niyatu. Harus berniat. Coba silaq. Andai meq sembahyang asar mangkin, atau baru pun sembahyang zohor. Dia wah berniat sembahyang zohor. Kira-kira sembahyang napi aran? Nah, kan dia arah-arah ni dia. Sai mun sembah. Sembah Allah lagu waktu apa kan? Ada ndeq bedalilan maraq dengan saq toaqan penaon. Sembah waktu naran tie, mun kena sembahyang fardu zohor. Ndeq sembah neneq kan. Aro nama kepak melawan nun kena. Nggih, rem saq toq laluq pengajian mun kena. Ite saq bawa-bawa, oh, yen tedait neni mu ye wah mun kena. Ndeq saq toq laluq lawan mu salaq lain sere mun kena. Iye, wah nite yang tate ngajahan mun kena. Sholli fardhu zuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblati. Metenget jok neneq, iye wah. Nah, sehingga guru tiang laeq ya, Tuan Guru almarhum Tuan Guru Sibawai. Nggih. Sampun ngaji leq nike teh. Menapi base beliau, ukuran ite ariq base. Ndeq tao turut maraq para ulama, para aulia-aulia Allah, para waliullah. Ndeq tao. Cukup wah ite seno inget diriq sembahyang base. Inget diriq sembahyang. Iye wah kekhusyukan ite, iye ruan tingkatan tiang pelungguh base. Pokok menget diriq sembahyang. Andai meq maraq baruq lumbar jok bangket tangan, nyerek tulak entam jangke sembahyang. Andai meq perangan kompor dua teperak, nyerek baraq entan kompor keniman teperak te base. Bau. Nggih. Laun iye base laun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inget kompor memang teperak. Kompor memang teperak te. Ihdinas siratal mustaqim. Andin bau. Andin bau. Inget diriq entan jangke sembahyang. Jadi, saq kedue, bahasa ulama dalam ibadah itu harus araq niat. Lamun ndeq araq niat, batalat sholatuhu. Batal sembahyang, bahasa ulama. Lamun ndeq araq niat. Ibadah apapun, Bapak. Lumbar ngaji masih pasang niat. Nggih, mudah-mudahan teredaq. Mudah-mudahan iye lah ngangke mauq rahmat Allah. No. Beniat, Ibu. Nggih, aden tesaq napi? Aden tesaq mauq. Napi yaq mauq? Mauq barokah, mauq kasih sayang Allah. Aden saq araq niat. Besedekah semanuan juaq. Mitrah wi araq wah mitrah? Wah mitrah ibu? Berniat mui. Oh, napi onin berniat? Ah, berniat mitrah bahan jari sai menurut. Oh, inggih. Ya, jamaq-jamaq wasilah. Inggih. Sehingga kembe fitrah niki termasuk di dalam serahan fitrah niki adalah araq rukun, yaitu niat. Lamun ndeq berniat mitrah, yang ndaraq kena, wah, sudah. Inggih. Apakah berniat sedekah atau berniat mitrah, wallahu a'lam, ya. Nah, laguq lamun ndaraq entan niatan, ya, napi aran. Walau berbeng doang, ya. Inggih. Sehingga ini dengan mitrah, berniat mitrah. Ini dengan bersedekah, berniat bersedekah. Ini dengan fidyah, berniat fidyah dan lain sebagainya. Ya pun perlu terlengkapi ibadah senu isiq niat, Bapak Ibu. Jelas, Ibu? Nggih. Saq pertama, napi baru? An, mindah bahasa. Ilmu dalam ibadah itu harus araq ilmu. Nggih. Ndeq bau ibadah nurut-nurutan, maraq saq baruq milu, ndeq semal tekena ndeq tao sembahyang jenazah, merukuq pegawean. Nggih, kan niki dengan ibadah ndaraq, saq kedue adalah niat. Nggih, yang pun cukup genep rukun sareng ibadah senu harus naraq niat. Saq ketelu bahasan ulama napi adalah pelungguh tiang dalam ibadah adalah nggih as-sabru. Pelungguh tiang harus sabar, Bapak Ibu. Harus sabar. Wah karung kedateng, ngoneq tuan jam 12 tetok soho. Sekat tem dateng. Ndeq ngerumun. Berarti ndeq sabar niki. Harus sabar. Telatak, ya dateng mangkin telatak mulai, telatan tentang engkah. Bareh jam-jam 5 tengkah kan menu dah. Sanggup nih, Bu? Sanggup? Saq, due, empat sanggup dah. Sanggup? Nggih, pelinggih macam ke jam 5. Tiang jaq karing 15 menit mu tiang pamit. Nah, kena. Pelinggih menang macam ke jam 5. Bapak Ibu muliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ibadah niki kita mandikan sabar. Nggih. Sembahyang ngiring sabar, ngaji ngiring sabar, zikir ngiring sabar. Ndeq berjamaah tiang tu. Lamun zikir tiang dateng, nggih, terus tepenyojong mik mulai zikir. Nggih, demen telepas mik tu julu mulai tegoreh. Tuan, konteqan tan zikir. Oh ni. Konteqan tan zikir. Nggih. Angkat tiang satak 70, yen tak zikir, yen tak nerima tiang. Nggih. Andai merepot lalu anak basa. Gurun tiang saq tao terima zikir. Bau laun toto sule-sule saq tu atas mobil lapu, atas Honda tong zikir basa. Oh, kemolah tu. Laguq abot zikir. Dit man mulai masa suruh ke kontek. Subhanallah. Iya nek tu. Tak pelinggih. Dit man mulai masa suruh ke kontek nek kena. So maka ni ibu untuk balik dah minta lampak. Lampak wah ni dek. Oh nggih. Aruan tan oleh. Kan dia keman lalu suruh kolek oleh kena. Subhanallah. Dia teman lalu masa suruh taruan oh. Oleh. No. Nggih harus kesabar ya. Oh nggih, temaq ya konteqan memang tesuruh ya Rasulullah. Konteqan dan berayat, mungkin jamaah araq saq toaq atau araq saq berembe. Laguq kedung saq Jumat, bunda, bapak-bapakku, mu ampure. Lamun tesadait subuh saq lemaq, muq goyo kaling subuh Jumat saq lemaq. Nggih, subuh saq lemaq aru doang masih belum tentu tedait. Muq saq aran dengan baca Quran leq sembahyang, sehurup tebales siq Allah 100 kebaikan. Lamun care tiang pelungguh ngebahas pahale, 100 pahale siq tebales siq Allah. Muq ngiring sabar dakaq di luar. Laguq nggih bundaku, bapak-bapakku, Nggih ampure, entan saniki mulai maq jaq kontean, entan. Engkau iye kena kanak kedua. Maraq lemaq kelemaq malik. Besekat, engkaman, ndaraq dengan malik imam. Malik ke lalu, nggih malik ke tiang bekeq kelemaq sah, sah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Malik dateng sewiq merotes niki. Tuan, tiang sepale lalo ndaraq beangen. Muni itu. Belo lalo merotes, konteq lalo, muq saq berembe kayun milu. Oh, saq semaiq-maiq. Oh, nggih. Ane niki kene. Iya, pun bebase ulama, dalam ibadah itu harus sabar, Ibu. Ya Allah, coba silaq bapak-bapak tiang sampun margi Mekah. To Mekah entan dengan berayat. Nyake-nyake mengejek jengku mesti ngoneqen. Nah, kamu demen tedoang siq kembe. Isiq tekelebet besaran ibadah. Siq kelebet besaran ibadah, apalagi puase, Ibu, subhanallah. Bas sejus no aran, ndeq sesomo. Sejus isinan. Nggih. Ya Allah, mubareh malik sembahyang tahajud. Nggih, mun negare Mekah sembahyang tahajud, selueq-lueq dengan kajian berjamaah. Subhanallah. Nggih, sebilo-bilo ayat. Nggih, laguq enggaq-enggaq lenangen. Mudah-mudahan teredaq side-side Allah Taala. Pire huruf aran bace, pire aran side tebales side-side Allah. Laguq dengan saq berembe, kan niki ite. Dengan saq berembe saq tao tebales saq maraq baruq. Tentu Bapak Ibu, maraq saq baruq harus sabar. Saq keempat, basen ulama adalah pelungguh tiang harus ikhlas. Ibadah itu harus ikhlas, Ibu. Nggih. Mangkin, maka-makaan 100 jaq isin beramal, isin bersedekah. Laguq ngerumun ngeremen. Iye, wah, nine ite doang suruq nyogol 100 siq panitie tie. Dengan-dengan pire-pire sing mele nyogol nune. Ite jari 100 bae. Udah kia uni. Ngerumun mukut. Berarti ndeq ikhlas. Sedekah 2000 laguq ikhlas. Nggih. Laguq lueq sire solah disertai dengan, begitu juga ibadah yang lain, Bapak. Sembahyang maraq baruq, ndeq ikhlas. Ngerumun mukut. Mancene tuku ayat imam tie. Ndeq ikhlas kan. Nggih. Sembahyang mesaq metuh. Ada mesaq ndeq nyerang berayat. Subhanallah. Semanuan juaq dalam ibadah-ibadah yang lain, Bapak Ibu. Mangkin pelungguh melinggih niki harus ikhlas masih. Nggih, sampun nam ngerumun-rumun. Iye, reruen tuan tie semoneq laloq tantih. None jam 12 ke ngantih base. Subhanallah. Berarti ndeq ikhlas. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, jari empat komponen niki leq tiang pelungguh. Kembeq nampun pertame tesebut ilmu siq ulama, sengaq searan ilmu niki yang paling penting di dalam tiang pelungguh beribadah kepada Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Sekedar niki Bapak Ibu, Ibu katur. Mudah-mudahan sekali lagi tiang pelungguh panjang umur, nggih, dan istiqomah leq entan saq ngiring menuntut ilmu, romboq roan pengetahuan tiang pelungguh sami, sekaligus mudah-mudahan teredaq side-side Allah Subhanahu wa Taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi syai'un lillahi lahumul Fatihah.